D acu-tt tmaziɣt? Tamaziɣt d tutlayt sseqdacen-tt deg ugafa n Tefriqt, seg Maṣer ar Latlantik, deg 10 n tmura: Lmerruk, Lezzayer, Tunes, Libya, Maṣer, Muriṭanya, Nijer, Lmali, Burkina Faso, akked yiwet n temdint deg ugafa n Lmerruk, yeṭṭef-itt Uspenyul umi qqaren Mellila. Kra qqaren tamaziɣt d tawacult n tutlayin. Wiyaḍ ẓran belli d yiwet n tutlayt tebḍa ɣef waṭas n tentalatin, gar-asent tasusit neɣ tacelḥit n Sus di Lmerruk, taqbaylit di Lezzayer d tmacaɣt n Yimuhaɣ. Amek ad naru tamaziɣt? Aṭas n yismawen i d-fkan i Yimaziɣen, kul tallit s yisem. Zik ɣɣaren-asen les Atlantes ɣef tmacahut n Wat Ɛla, Atlantis, d idurar n Laṭlas. Semman-asen daɣen Ilibiyen ɣef Libya. Libya d isem aqdim n Tefriqt. Ihi mi llan ɣɣaren Ilibiyen i Yimaziɣen zik-nni, tutlayt-nsen tamaziɣt semman-as talibit, ma d tira-ines tira talibit. Tira talibit. Tiggas tilibiyin tiqdimin akk i d-nufa sɛant ugar n 4300 n yiseggasen, 200 u 300 uqbel Sidna Ɛisa, di taggara n uzarmezruy. Kra n yizumalen i yellan di tira talibit usan-d seg tallit tagafsit, gar 10000 d 6000 uqbel Sidna Ɛisa. U llan d izumalen imasɣanen, c'est-à-dire des signes religieux. Qqlen ihi izumalen-nni d isekkilen, ahat di tallit n Yifniqiyen, sɛan 24 n yisekkilen. Sseqdacen-ten seg Maṣer almi d les Îles Canaries. Sseqdacen-ten igelliden inumidiyen sdat n tira tabunit, u llan mazal ttwaqedcen mi tenger tbunit. Tamaziɣt di tallit tanemmast. Di tallit tanemmast, ddaw leḥkem ineslem, i yuran adlis amaziɣ aqdim akk i d-iwḍen ar ɣur-neɣ, umi qqaren Kitab el-Barbariya, lmeɛna-s adlis n tmaziɣt. Adlis-agi d adlis amasɣan, yura s yisekkilen aɛraben, azwel-ines s taɛrabt, maca imeslayen-is s tmaziɣt n Izennaten. Nezmer ad nɣer deg-s belli tutlayt s wacu i yura, llan semman-as di lweqt-nni yakan tamaziɣt. Iḍrisen n tallit tamannast akk ttwaketben s tira taɛrabt. Maca ur nezmir ara ad naru akk leṣwat ineṭqen di tmaziɣt s 28 n yisekkilen kan i yellan deg taɛrabt. Ɣef waya, bedren wat zik di kra n yisekkilen aɛraben. Snulfan ayen umi nezmer ad nsemmi tira taɛrabt n tmaziɣt. Dɣa tennulfa-d tira tameɣribit i mazal sseqdacen di la calligraphie. Iɣimi n tira talibit. Ur tengir ara tira talibit, meɛna tbeddel kra u ibeddel isem-is. Deg ugafa, tenger talibit gar lqern wis tlata neɣ wis rebɛa. Ahat llan mazal sseqdacen-tt mi kecmen inselmen. Lameɛna, nettaf kra n tiggas tilibiyin n tallit tanemmast, ɣas drus, di tmurt n Leqbayel. Ur neẓri ara ma llan Igwacen n les Îles Canaries, Imaziɣen iɣer ur d-wwiḍen inselmen, mazal sseqdacen talibit mi ten-d-yekfa Uspenyul di lqern wis 15. Ɣas akken, teqqim talibit ɣer Igezzanen tama n Sus di Lmerruk, anda sseqdacen-tt akked tira taɛrabt deg iḥeckulen. Mazal tedder daɣen i talibit ar Imuhaɣ n Ṣṣeḥra, anda sselmadent tyemmatin i yessi-tsent. Imuhaɣ beddlen kra n yisekkilen n talibit u beddlen-as isem, tira talibit tuɣal isem-is tifinaɣ. Tira n tmaziɣt tatrart. Ɣas akken teqqim tira talibit ar Imuhaɣ, u beddlen-as isem akken ad teqqel tifinaɣ n Imuhaɣ, tenger tira taɛrabt n tmaziɣt ilmend n tsertit taṣerbit i d-yesseqdac unekcum mgal tmaziɣt. Almi ur teqqim ala di kra n temnaḍin, am Aṭlas n Ddren di Lmerruk, At Mẓab deg Lezzayer neɣ Ɣdames di Libya. Ula d tamaziɣt tenger deg waṭas n temnaḍin. Ɣef wannect-a i d-yennulfa deg yiseggasen n 1930 amussu amziɣnaẓri, c'est-à-dire le mouvement berbériste. Idlisen n tmaziɣt imezwura ffɣen di taggara n lqern wis 19, ladɣa ddaw leɛnaya n Saɛid Bulifa, i d-issufeɣ deg useggas n 1897 Une première année de langue kabyle, dialecte zouaoua, à l'usage des candidats à la prime et au brevet de kabyle. Deg yiseggasen n 1960, yessufeɣ-d Mulud Mɛemmri tira tamaziɣt talatinit. Tesɛa 23 n yisekkilen ilatiniyen iklasikiyen d 11 n yisekkilen nniḍen. Ar ass-a mazal sseqdacen tira talatinit, ladɣa di tmurt n Leqbayel, anda i s-semman tamɛemrit s yisem n Mulud Mɛemmri. Deg useggas n 1980, beddlen imeɣnasen n ugraw n Yimaziɣen d Leqbayel merra kra n yisekkilen n tifinaɣ n Yimuhaɣ. Snulfan tifinaɣ atrar, le néo-tifinaɣ, yesɛa rebɛa tiɣra, sin izneɣriten d 28 tirgalin. D agemmay-agi ajdid i llan sseqdacen imeɣnasen imaziɣen, ladɣa di tmurt n Leqbayel. Yeslugen-it Asuddu Ageldan n Yidles Amaziɣ Amerruki, l'Institut Royal de la Culture Amazigh Marocaine, l'IRCAM. Dɣa yeqqel d unṣib di Lmerruk deg useggas n 2003, 2003. Ass-a tesseqdac-it tedbelt n Lmerruk, tin n Lezzayer d tin n Libya, u yella daɣen di Windows 10.